Yun, rame. Nah. Unik lem. Ijelapun jani wengi. Kondén, kondén, ci sing nawang ci pangiring oyong i banjir. Sabar, sabar. Di mana? Di bangké, Mas. Iya. Tadi hidup nyanyi, nyanyi. Sing, ini net bangké. Oyong. Hah? Ini bangké masiram langsung. Mana nyemuan? Iya. Inan. Hah? Inan. In dan an. Sabar lah. Eh, Intan manis deh sebabnya kok ngeok cungih aja kok, Bang. Ini bener-bener, ini mbok kok enwang, ini mbok memunyi, melang-melang, ini baju memunyi. Maksudnya? Ini awalnya kita enwang, ini memunyi. Beleh yang ngomong. Bener, ini ngomong, tapi kalau itu jangan lagi memunyi, naik. Nunggu ngecang, nunggu penjeng, main ngapit, yang baca ngebelok. Beli jam. Ini, yang mana ini, ini ngacan. Apa judul Calonarang? Sulawesi. Kamu tidak sabar. Nah, saya ada kenal gamel, mulai dah. Sut, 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 sut. Sut, sut. Wah. Nah, menggambar sih balik sih. Kal sut kan penyut ini. Pas cangé belus. Ih, sajan apa ya? Ah, aku sayang kok sama kamu. Sudah jauh kan cenik pidan gini. Nanggap kan. Singkir. Ayo, sut, sut, sut. Layah basang saya. Nah, yang penting kan semangat. Ngaturang ayah di samuan tiga. Hujan, koné hujan. Endang, koné endang. Ibi Calonarang nyama uling suung balik. Jani Calonarang nyama uling Banjar Sapeh balik. Nah, yang penting semeton titiang sareng sami kena rahayu rahajeng, rahajeng nyanggra puja wali ring kahyangan niki ring samuan tiga. Dumadak dumadik pertemuan berbagai unsur hari ini kita satukan bersama-sama untuk membentuk namanya tiga komponen dasar hidup di Bali. Uling dini pidan muncul kahyangan tiga, uling dini muncul uling berbagai sekte, patut jero mangkin. Uling berbagai wilayah teka, uling berbagai daerah teka, berbagai sesuunan tedun. Akhirnya kita bisa bertemu bersama-sama. Biar hujan, biar ada apa-apa. Aku sih nggak apa-apa. Ya wes, sing sabar karo kene ngono apa-apa. Oh, aku ora apa-apa sing bangkene wong becek wae. Becek-becek kabeh, sabutuh-butuhe belus. Kengken nak mangke pules konyang belus. Tapi nak mula ngayah. Kone pangalih merta, kone pangalih pangnyak subur. Bagaimana menemukan sebuah kesuburan? Tanah dan langit harus dipertemukan. Siapa yang mempertemukan? Hujanlah yang menyatukan antara Ibu Pertiwi dengan Bapa Akasa sehingga muncullah sebuah kesuburan. Memang nak iraga. Lo ingin jujuk nak gelem masih mana? Nah, jangan. Ya, besok mohon hadir semua penonton, kita akan adakan lomba mancing di sini. Ijo. Ijo milo. Lu saya ijo milo. Main lah, main ini. Nak pancing. Oh, ada barong lepas bangsanya. Apa mulih? Apa je bakat, apa mulih? Yang beliau mangejuk gane kleneng barong bakat to. Oh, liu je ngoleksi barang antik gini. Nah, né yang ngranang sugih biar gagal dadi wakil né puluhan. Sing mana? Apa je bakat tu jemak tu lah. Yang penting semeton sareng sami terhibur hari niki. Yang penting semeton sareng sami semangat hari niki. Karena di balik ada musibah pasti ada berkah yang akan kita nikmati habis bencana itu. Lagi sing percaya si sing. Nah, nyak ulu-ulu nyak kengken, yang penting jangan ngigel. Sing ngidih aku. Bu. Yang berdus mana percaya? Ci megamel montor sama berdus. Sing ngigel dini cang jemel yang cing rong. Wih, gitu ngerampok ada itu. Ini bocah manono bedik lagi cipir. Apa beli aja lengis, mulai cina melengah. Nah, Kang Wang gitu. Nah, gitu mula ajak niki, namanya nak mula. Asal punya miegan di panggung adanya kita akur. Asal sing miegan cek nengil kan, buik katanya. Maka sering-seringlah anda miegan. Kenapa? Sebenarnya miegan itu bagian dari komunikasi. Yén sing ada ngoto, sing ada uyut. Cerana jak barong ini. Kan miegan, Wanaspati Raja. Barong ini. Bandungnya kita masih apa masalah sebenarnya? Minta di belakang akur. Oh, coba pikir. Cerana. Pikir secara logika. Iya, gua ngerti maksud lo, tapi nggak segitunya kalos. Pikirkan secara logika. Wong masih bener munyi, tapi tongos beli. Tapi sekan asal mana yang bulu duni gua berpikir, "Oh, rame nak apa lih?" Rame. Misalnya ajak 5.000, Pak. 5.000 kan mayah parkir, berarti tebesik lagi ke tengah gitu maksudnya. Jadi rame bus tiap hari Calonarang. Tiap hari. Terus ngundang liak, boleh nanti. Ngundang pasang liak. Bayangné bin ada dingeh liak yang 33, aku ngai bangké. Cepok maning ngai kremasi langsung ngai. Tapi itulah seni di Bali, taksu di Bali, yén satuang, sing telah-telah satuang, yén pasti mus makelo nyem-nyeman berarti sih. Timpalé kalau jak ngortel di pang ada jak megengan. Blit! Blit! Terus di sana. Wah, bener, bedegang gitu. Oh gitu. Ngenangan kompor nak apa? Ah, banyol. Weh, Blit. Mai. Maju kau. Coba mana? Coba, Pak Tile, Pak Tile. Ini baru latihan kan ini? Boleh tuni latihan. Mana? Oh, gitu, nama kita ngorto nak mana? Belum, belum, itu, belum, belum, belum. Ngasih cara kelapa. Ayo, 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 di tuan. Kencang, Mang, lawan tuan. Ijelapun jani kuning. Wéh, lu udah bubar, nang lu pesu. Ayo loncat kalau berani. Loncat. Tuh, dia yang nyemak gaé kita kecok boleh. Berarti si bawa sini dah. Tapi luar biasa. Hanya hari ini bangké berbeda dengan yang lainnya. Kenapa? Misi kuah kari, bro. Misi singgah, bro, itu ngalih saos dan kecap. Kadén ci masak bangké ini. Ada itu. Anak ini nih. Usaha ning ngundang ke DPR. Oh. Mula sengaja édéng jak Betara. Inggih. Tolong perhatikan Pura Samuan Tiganya ini sudah mulai banjir. Ya. Karena Anda DPR, gitu aja Ida Betara. Itu. Ini karpet ini patuh warna karpet ya warna celana sih. Apa masalahnya? Sing ya. Ci sing ada ngelah kena nyumbang karpet nih. Sing ada. Ada sing. Gumi Gianyar sama ngijang gumi besugih. Jadi gumi ci kan sugih. Apa nih sugih? Gane itu nyumbang kebaya 800, milih sing ada di rumah. 800 nyumbang kebaya paling sing suara kali dua 1.600. Bungut 1.614 man suara. Tuh aget nih lu. Sebenarnya nak ada huru-hara apa mana nih? Ada huru-hara? Lu coba berpikir makacakan sampah itu. Padahal bojone sing bang ngirim sampah ke sungai. Oh, tapi sing masalah nih. Iya. Karena yang buang sampah adalah bangké, tidak ada tuntutan ke bangké. Begitu? Oh. Hih, ini paling hebat Calonarang. Kayak nepuk beleganjur melaib. Iya, ada beleganjur melaib. Wantil dengan aku. Cang sedang nelpon kurang bang, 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 bang. Aduh, das pungkat, das baru. Lu genggen mana cuaca tuh, aget ini hujan senuri, uli duni, cuma cari Tabanan, puncak hujan angin. Sekan? Ih, banjir. Ana rana? Bang, hujan. Jumah sih hujan. Hujan. Sing mungkin hujan ke di Tabanan ini, kan, di Gianyar hujan. Ngai-ngai, bu, kula juri jumah tangi hujan. Di Tabanan sih. Busan bu, kula jangan pun hujan itu, Pak. Sing, ini hujan bales. Nah, nah, putusang lagi ini, ini hujan bales kagak. Begitu. Jumah bu hujan masih, Pak. Ini nak konden. Jumah bu hujan bales. Tiba-tiba busan hujan, bangké bes hujan. Tadi kan hujan itu berjalan terus. Itu hujan berjalan. Busan. Hujan. Bulu-buluan kalau deh. Lumayan nih. Kita bersih-bersih lingkungan dulu hari ini. Ya. Jangan lupa dipilah ya. Yang plastik, dulu ini, plastik. Ini bahaya nih, katik-katik sate ini. Ini bisa tetanus kan ini. Jangan tetanus. Ada bangké ngerokok. Ada bangké ngerokok pipet ada nih. Beli pop es mirip malah. Oh. Ada bangké kesepian di ini kuaci apa nih? Hijau. Nih. Sing engkén mau momen apa-apa. Ini buktian bahwa kita walaupun tidak berada di atas siap turun ke masyarakat. Jani petunjuk nyén nawang pebalih, kén masyarakat itu di depan kayangnya mau pilih si Benpok. Cang, dia cang leluhur, cang kan siap turun. Ada siap turun? Sangahe empak kan. Yang beli Betara Hyang Guru, dia ngelentek tuh. Itu kan Betara Hyang Guru tadi siap turun. Bersih lu. Iya, bisa-bisa ban. Udah, nyén kon miara Bali nih. Nyén kon ngwangiang pura nih. Nyén kon ngemikang sesuunan nih. Nyén. Nyén sing iraga. Makanya belajarlah kita mencintai tanah kelahiran kita, belajarlah kita mencintai seni dan budaya kita. Berawal dari hal kecil. Ini tuh kanti belusan tuh. Masih mau misi kresek. Tuh, lah belus jadi tuh. Tetap yang negak gitu tuh. Karena rasa cinta. Tidak ada pilihan. Sing ada pilihan. Sing ada pilihan hidup. Tapi luar biasa. Setiap ada Calonarang. Oh, Calonarang pasti misi goreng. Apa gereng? Gerong. Gerong. Oke, oke. Beli di baju, oh. Cang né paling demen paling sih. Iya, saya tahu keluar tuh. Iya, paling yang manis saja. Cina cina demenin. Ada mirip ajak kurenan ci, iya ya, né onyang kedas-kedas, kurenan ci pelung ekong. Si pelung ekong tuh. Mana ya? Kelau. Makanya orin mau bayar. Yén cang sing. Né, Cen. Tuh, demenin, Cen. Né, Cen. Onyang. Wah, lobo, san besik-besik nah onyang. Iya, seradi aja gitu. Wah, dadi mangku sing dadi. Apa biasa mangku PC kene gitu. Oh, iya, aku dadi mangku seradi aja gitu kan, harus nang pracita langsung. Oh, gitu. Kok ngilu tu. Oh, galak ya, Din? Iya. Nih, buatnya barak aja gamang tu. Oh, kenyam-kenyam ya. Kenyamnya manis saja nih. Mengingatkan cang pada seseorang yang sangat menyayangi. Nyén? Dadong jangan. Oh, jadi kayak gitu jadi, oh. Bisa ditukar tambah nih jumahnya. Tukar tambah. Ini jumah itu belentek san gobane. Mun tinggal hotel kene anyut kurang, Ci. Aget. Aget engken? Aget cang lakunan jelék gitu. Adi gitu. Anyut aja apa-apa, anyut kurenan cang selamat. Adi bisa selamat dua ngelangi itu. Sing. Mana kan? Bungut nih tebel tuh kan maksud gitu doang. Boleh tepuk cang doang. Ini apa nih cerongcong gitu kan, ternyata bungut kurenan cang maksud. Makanya bersyukur di balik kekurangan orang selalu ada kelebihan yang menyertai. Benar. Di balik bencana selalu ada berkah yang memberikan. Pasti itu. Makanya jadi jani biar hujan. Engken? Sing engken. Karena dengan hujan hari ini semua belus. Sing ya semua belus. Artinya ada berkah nih cara orang. Ada berkah. Pupus uling tuni dihapus dengan hujan yang tadi, semua terasa nyaman. Iya, nak mula gitu makanya di Bali nak ngalih hujan. Ya, jani kan nerang. Ya beda nak yadnya tuh ngengkang hujan. Oh gitu. Turun tirta saking luhur. Pemangkune menyiratang mangalencok muncrat mumbul. Ada artinya itu. Ye, turun itu saking luhur. Beli jadi itu. Beli jadi. Beli beduur. Hujan alih itu. Hujan. Tuh, makanya kalau sudah muncul tirta itu, ulung ke tanahnya, muncul kesuburan, muncrat mumbul. Mapan tirta merta jati, paican Betara sami. Iya, Betara, apa? Ye. Tanah ajak langit ada ngatepang hujan. Tanah i mémé ibu pertiwi, langit bapa, bapa akasa, i bapa ngajak mémé ketemu apa ngatepang? Apa ngatepang? Hujan. Maka di kamar hujan, hujan, hujan. Jadi kamar ada hujan. Hujan, hujan, hujan. Ada maklo-maklo ngerti aja. Mana hujan, hujan, hujan. Padahal kan, oh iya, oh iya. Di kamarnya, oh iya. Iya, masih. Oh iya, alih, oh. Makanya nak iya itu bersyukur raga hidup iya. Benar. Tapi jadi nak iya sing nganutin sulur berjalan. Ada bisa? Dicoba pidan iya di berjalan. Iya. Di got. Mayan jani, iya. Di jalan. Karena got itu tongos berjalan jelema jadi. Got itu tekepe ben trotoar, ditu jelema berjalan dur got itu. Berarti? Sehingga iya merasa tersaingi, iya jalan di jalan. Oh, renang banjir. Ya. Pidan trotoar tuh nak angon ngai. Oh, oh, yang mana kok banjir? Banjir nak kuat kan biasa kan? Hah? Nak kuat kan? Apa? Oh, yang banjir ya kuat yo. Sing, biasa kalau hujan kalah. Hujan kalah? Oh, kalau banjir nak yang lu biasa nih. Iya. Nak kuat kan? Hah? Kan baunya. Kasar itu loh. Dija banjir dija? Nah, kan nyingan. Hah? Oh, cicing mesti banjir. Sing, nah, kan nyingan. Oh, panak bikul nying-nyingan. Sing, sing, sing. Ngelamah, ngelamah, ngelamah. Oh, kok ngamah, kok nih. Adem apa lagi? Ngelamah. Oh, kok ngelamah, yang kok ngamah pasti kuat. Apa, apa, apa? Sing, sing. Nah, kan ngelamah. Hah? Lo, lo, nak ngelamah. Nih ngamahnya. Sing, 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 sing. Sing ngerti munyi, Ci. Apa orang? Nak, nak kan ngelamah. Hah? Lo, lo. Nek, ngonek tak yang ngelamah, ha? Hah? Ini ngonek, eh? Hah? Kuat. Oh, sun ngamah pungkan. Sing, sing. Kuat nying-nying. Oh, kok pungkat tinting, tinting. Nying-nying, nying-nying. Oh, mana bikul, kan? Nying-nying, nying-nying. Apa dong? Nying-nying. Cicing. Orang cicing kenyangnya. Aget sing busan ya pesu. Jadi itu. Yén tuni ya pesu misi hujan, bak bungutné misi yéh. Sing, yan iya dadi bangké, sing kadi makacaan kéné yéh. Iya. Mau bungut ngembang tuh. Nguak. Nguak. Hah? Nguak, nguak, nguak. Cik kemudian. Menyek, menyek. Hah? Menyek. Ah, menyek, menyek. Sing. Jedak kan nasinya. Jejak belas, jejak. Lagi nganyung, jejak ke nasi nih. Menyek. Nenek, nenek, menyek, nah, iya ngembang. Monyét. Becek. Ah, ayo. Bener-bener, baca. Ah, iya, kan. Oh. Mang, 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 main, Mang. Apa? Nyongkok ditu, Mang. Enggak, iya. Nyongkok, nyongkok kan sih. Nah, lah mau. Wih, patuh mau peludut né jak bungut tuh. Iu, kita fuck. Wih, ini orang fai lah tuh. Oh, ci dari Ramo koné. Enggak. Tadi bapak. Siang. You in the. Oh, ada bahasa Inggris kalau yang kalau banyak ya. Hah? Banyak. Nu hidup. Kang, orang ci mati nak nu hidup. Sing bahasa Inggris, oh, you in the fuck, kalau bahasa Inggris, oh. Bahasa Inggris apa? Banyak ya. Oh, berarti mana dua ada pak-pak. Mayat-mayat. Bahasa Inggris, new is the me. New dengan nying. Tidak benar kan baca kan emang kan bawa. Sing udah kakas kekes gitu, ketuan bani ci tuan. Tuan, tuan. Mana? Ujang, isinya sareng limo. Cuman ya, ci, ne ya liu beten. Bos, limo. Engken. Masih rauh, rauh. Ong ang, ah, ya, ong ang, ong ang. Apa? Ong ang, ong ang. Ong ang, ong ang. Sang, sang, ah, ya, ong ang itu. Oh, nyen ingkang to, nyen ingkang. Sang, sang, ong ang, ong ang. Bunyi apa, memek, memek, bunyi? Ong ang, ong ang. Ong ang, ong ang. Sang, nek, nek ang, a, a. Oh, saka ada dong, kan? Apa orang, Ci? Nek ang, a, a. Ya, saka. Oh. Sing besik. Besik? Kok besiknya saka orang, Ci? Sing besik. Cek, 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 cek. Nek ang, a, a. A, a. Oh, kakak. Kan baunya, baunya. Nyu is jengih. Nying. Menang banyak. Wih, wih, wih. A, a. Nek ang, a, a. A, a. Nek ong ang. Ong ang. Oh, kakak ngoyong di Tebongkang. Panas ya minum. Macam ini ya. Ya nyan. Hah? Ya nyan. Iya, orang ya di Trunyan, iya di ini. Sing nih, enak. Tak tahu nak minum ya, ya. Hah? Ya, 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 nyan, eh. Oh, ya masuk ke Trunyan kene. Ni, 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 munyi, unyan. Ni, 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 kan orang utang ya, Trunyan. Sing, nak jalan lagu semaya koplo, eh. Nggih. Ang, ang, ang. Jang jinggang mah gending. Ang, ang. Minum, nah. Oh ya, ang, kolong minum. Ang, ang, ewala, u, u, ul, mula, i, ang, ang. Abi gending. Dijo ya gending kedo. Dia ngomong, mabangkes cungih, coba pikir. Ah, ngobok kan, Ci. Ci busan di tengah, Ci, mabangkes di kono payas. Nggih. Ya, Ci, mabangkes, nggih. Hasip. Yén cang, hasip, ya mabangkes. Hanyip. Hanyip. Oh, dong, iya, ta baru di samping cange. Ah. Karena nak munyi napa? Nggih. Mau kokoan, ya. Nggih, munyi ni. Kokoan, Ci, nggih. Yén cang, ya, Len. Nggih. Nyoh, nyoh. Kaya ngentut cungih. Nggih. Yén entut, Ci, nggih, munyi ni. Bret. Yén entut cang, brut. Iya, nggih. Miut. Entut apa miut? Miut sih sama munyi, ya. Masajan. Sungguh terlalu nyelimun. Asik. Ijo yang ijo. Nyaman nyoh. Mah yang kuat ya. Ijo. Ya, sulit yang kita kali mah kan. Ijo. Anjing itu memuji. Mani deng ijo. Hah? Mani deng ijo. Sing ijo. Mulai ke tabana. Iya. Mot bungut deh. Sing aja ngemot bungut yang eh. Iya sih. Bungut yang bawah. Melang, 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 ini banyak yang lemo. Nyén aja di moto. Mang Eok. Nyén awalé. Uling gepokan, Mang Eok, uling gepokan. Sing gepokan. Uli jo. Ada nanya pong. Apa tuh? Apa kuwi nyén menek apa alas ada maju nyén. Caling bangké keles. Sing. Anu nya nyumbang. Hah? Nyumbang. Nyén jumpal. Tumpeng. Tumpeng apa moné gedé? Aning, aning, aning. Hah? Aning. Aning. Dijo ada canting moné. Nya anu aning, aning, anu, ya. Anu, anu, yang sebelumnya kan wajib pakai uang. Luwung dong, Mang. Lantang tuh, no. Coba dini, Jang. Nah, kan bawahnya. Ci uling di Péjéng, Mang Eok, ada anjing. Bebenar, ya, ada Mang Eok, tapi melang-melang, baju ngomong, nah, dia ngajak dia ngortau. Ya, dia tuh neponcak, oleh malu makan. Aro jak ngortau, oleh jatang mek esneh. Madan Mang Eok. Nggih. Lelik. Iya. Umur Mang Eok. Sakit apa maksud Kang Eok? Mana nggih, nyén ci sebenarnya jom nggih. Oh, memungut walik nih. Menah-menah kan iban kita enuang ibu memunyi. Ini orang Mang Eko bungut benyeh. Anda belum tahu siapa saya. Siapa kamu? Takut nyemak siapa? Kalau raja identitas. Nyén ci? Anda belum tahu. Mang Eko, Komang Asmara Jaya. No. Nyén ci? Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi ratu. Anda CEO? Ya. Lepaskan mulutmu. Tidak bisa. Biar semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungit. Tahu aja sejarahnya, ya. Iya. Sejarah bungut ini. Semua berawal dari kecelakaan. Nyam, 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 nyam. Musik, nyam, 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 nyam. Musik, musik. Nyam, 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 nyam. Yang musik cuma benci dong. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengambil sepeda motor. Ya. Dia tidak tahu, remnya blong. Ya. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya. Terpental nancep, belahlah bungutnya. Datanglah ambulan rumah sakit Gianyar. Berbunyi, nyungi. Ya, sang, sang. Nyui, nyui. Patuh. Sang, nyui. Patuh. Sang, nyui. Patuh. Cina udah ngasar-ngasar limo gitu tuh, iya ngan rumah limo. Mana yang keken tuh? Di kebus. Ngelawar tuh. Wis, ci ngamah lawar, cang di sing bang ci. Bang, jangan mancing. Lawar apa? Hah? Ini kan ngerayain sangat, jangan. Oh. Ngelawar. Lawar kan sanyo. Be apa? Menyeleng biasa. Hah? Menyeleng. Bisa lebih nyereneng. Ajak panas tuh bahasa Jawa kodaknya tuh. Menyeleng. Menyeleng. Yo, mau nggak lawar kuning. Lawar apa? Lawar mek. Oh. Oh, ini menyelengnya lawar bebek tadi ini. Cah, lawar mek. Lawar kambing. Ada ya? Mek. Cah, lawar mek. Mek. Oh, iya gini jangan ngelawar di Imlek. Udah nggak, nak lawar mek, kok nak lawar bek, ya? Oh, lawar plek. Oh, iya. Bisa nggak lawar? Bisa, nggak lawar. Yang penyu, nyu, menyu, yang kuning, ah. Apa, kan minyak, minyak yang mat insut, enggak, singgah, ya, kan? Ah, apa be bisa jadi? Oh, nak lawar mek, meknya. Beda. Meh, ngai. Oh, bes-bes sih lawar. Sing, sing, meh. Oh, di mes yang. Cai! Mehan. Masa sing awak ini mehan? Mehan. Ah, oh, om, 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 oh, om. Om, ning ae. Sing, om. Man. Lah, ang be. Be. Ah, ini, ini mesti mesin, nih. Ang be. Be. Ada milu uji tu. Pak Bantu tu. Ang be. Be. Nyang, nyang, nyang. Be nyang, nyang apa be apa nih? Sang, ang be. Be. Nyang, nyang, nyang. Oh, be nyang, nyang. Sang, sang, ang be. Be. Talung, talung, talung. Oh, be talung. Ang be. Be. Oh, be Jepun. Angat ang be. Oh, jang. Oh, jang. Taruh. Oh, taruh, taruh, taruh. Ang be. Oh. Be. Jang. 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 Oh, oh, oh. Jang, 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 jang. Seng, seng, seng. Oh, oh, oh. Jang, jang, jang. Seng, seng, seng. Oh, oh, oh. Jang, jang, jang. Seng. Apa kena tu? Awaknya ya. Oke. Anak kelih. Apa? Ayan. Ayan. Nak mak ada. Mama, mama. Oh, tetak. Ya. Begitu, begitu. Jang. Tetak. Mau berangkat? Mau berangkat? Mat doang, eh. Mat doang, eh. Mat be, eh. Mat be, eh. Jang itu doang, eh. Jang itu doang, eh. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Sing, lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Sing, sing, sing. Lemah, lemah, lemah. Lemah, lemah, lemah. Kengkeng. Apa dah? Mat be, jang itu doang, eh. Limet. Oh, limet. Limet. Ya, sing, limet. Oh, lipat. Ya. Mak be ya. Lipat, lipat, lipat. Lemah, lemah. Jang iya anu, eh. Jang. Ini kompor, eh. Eh, kompornya puan be. Saya apa anak ini, nak, nak, ini manyi, ya. Oh, Pak Manyi malu kerja jang be. Saya nak, nak pengoreng, pengoreng. Oh, manyi jauh. Ah, bilang ya. Tuh, tuh, Pak. Ya. Ya, ya. Begitu. Tutup. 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 Antosan. Antosan. Buka. Buka. Mes. Mes. Apa kena yang ngomong? Nih, B. B. Nah, ah, ah. Jangan lu. Ya. Nah, ya. Ah, ah, ah. Berangkat, mak done. Done. Mak B. Mak B. Jang. Lemah, lemah, lemah. Jang dur. Pengorengan ni. Pengorengan ni. Panci jo kaden. Alah. Begitu tutup, antosan, buka, mes. Ada yang ke puskesmas, Enggak. Sakit jenah. Mehan, mehan. Oh, pes. Nah. Pesan. Oh, ini kok ngae, Cang. Oh. Ngae, ngae. Hah? Ngae. Ngae. Dija ada piasan misi jaé. Enak, enak, eh. Oh, jaé, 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 jaé. Sang, sang. Enak, enak, eh. Oké, jaé, jaé. Sang. Hah? Oné, oné, ci sing nawang ci pengiring, uyong i banjir. Sabar, sabar. Gimana ya? Di bangké mana sih? Iya. Tadi hidup jangan, jangan, jangan. Sing mani nén bangké. Uyong. Hah? Mani bangké masiram langsung. Mana yang mau anak tuh? Iya. Intan. Hah? Intan. Intan, ah? Sahabat lah. Eh, Intan manis sih sebabnya kok ngeok cungih aja kok, Bang. Ini bener-bener, ini mau kok enuang, ini mau memunyi, melang-melang, ini baca memunyi. Maksudnya? Ini awalnya kita enuang, ini memunyi. Boleh yang ngomong. Mau bener, ini ngomong apa kan? Itu cara ini memunyi, nah. Nunggu ngecang, sama penjeng, main ngapit ngecang, baca ngebentuk. Beli aja. Ini, yang mana ini, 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 yang ada. Mana mesegan cang orang mangéok kan benar. Kembang. Hah? Kembang. Lu kambang dah. Cang apa ya, saya bakso biar mau. Apa wong nih? Cang, cang demen sih bakso. Ayo. Mes aja, cang. Om, om, om. Mes. Dapat dalam yang paling simpel, dalam kembang. Ayo, gitu tuh, Pak. Bahaya banget. Bulan bumi sekan bertipuh jadi kanti masila amat kenyal negak tuh. Apa? Inilah penabuk kita dari UA. UA. Oh, ngawak ngomong ada cok wah di belakang. Nyok wah. Penyok wah. Tuh, cok. Dealer sepeda motor. Iya. Dan dealer Weja motor. Hah? Weja. Mana Yamaha Weja motor? Melayani Nmax. Kayak itu nyuling itu biasa. Kan paling sakti yang. Oke. Main nyuling kok jangan. Oke. Sesep kok. Sesep. Oke, dia tuh beli channel gitu aduh. Inilah penabuk kita dari UA. Apa UA? Banyak jangan yang setan, oh, dia lah, banyak jangan, jangan, jangan. Oke. Oh. Banyak jangan yang setan. Oh, dia setan. Banyak resmi calon orang. Wis, calon orang sih resmi. Iya deh. Ayo nih. Ah, boleh, boleh aja, boleh, ayo. Yang boleh bayar, boleh dia kan enggak. Ayo nih. Ya, lagu, ini sih. MC, MC. Mungkin lagi si Bendo. MC banyak lebih baik, banyak lebih resmi. Inggih, ida dané sané tiang sareng sami sané dahat kusuma. Salah. Hah? Salah, salah. Oh, salah. Ah, benar, benar, ya. Para hadirin yang berbahagia. Nggak. Nah, dari yang betul, yuk, tak, ya. Ulang, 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 ulang. Panas, di orang bedu cek cungih nih lah. Om Swastiastu. Salah! Ulang, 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 ulang. Loh, kan ya, kok. Cang, sabar, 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 boleh menyesuaikan. Ya. Ya. Ada wénten iki tamuan iki. Ya. Makane mangkin. Ya, ya. Kenapa? Ya. Ci harus cungih. Empuk, muka. Mes. Nyeh, nyami. Ini me. Ya, nyum, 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 mes. Nyén sing ngerti. Ya, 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 ya. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya sambutan dari perwakilan Bondres, Duta Kabupaten Gianyar, Bapak Profesor Doktor Doktorandus I Komang. Coba kata Om Wani gini-gini. Ya, sini empuk umeng di toko-toko jadi mudah-mudahan. Cangkelam nih, kira dah. Asal bedik badan. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita saksikan bersama-sama penampilan sambutan dari Bondres perwakilan Kabupaten Gianyar. Inilah dia, Bapak Profesor Doktor Doktorandus I Komang Eo. Beri Allah soplos. Apa soplos? Aplaus. Ya, ya. Kamu apa, Leng? Ya, ya, ya. Itu maju, kamu kalah, bener. Iya. Jalan mula, cing lempet. Ngangkat bungut dia. Maju, cuma kamu kalah, mula. Adi, yang mula, adi cara gladi asalnya. Ada minyak moné, cuma kalah. Ayo, nih. Iratu kena awak titiang sana banget kahat dan sutiang titiang. Amah. Beda sih, ngamah sih bungut sih. Sesep, sesep, sesep. Oh, iya. Nggih, nggih, nggih. Sing, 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 Om Cik. Nggih, nggih, nggih. Sing, sing, Om Cik. Ngap, gitu nih. Kalau ngap, ngap. Nggih. Sing, li, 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 li. Oh, boleh yang mana? Oh. Inggih. Ratu kena awak titiang sangat banget dahat lan sutiang titiang. Sadurung tiang mabedah sambut niki, tiang ngaturang pangastuntara. Sesuatu. Wadah, kembali. Sesuatu. Nah, alit nawang Om Swastiastu, Swastiastu. Sesuatu. Mana singkat ini? SWT. Swastiastu. Wah. SM. Apa? Santi Om. CN. Apa? Nyanyi. Nyingking. Awak titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang titiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua, semua yang Eh, bekecot. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Betul, wah, si bapak tua, ibu tua. Ini bapak dua, ibu dua, saudara dua, kakak dua, semuanya dua. Beras, beras. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang sareng sami, para pencinta seni pertunjukan Calonarang yang berbahagia. Dalam kesempatan ini, perkenalkan kami dari Bondres Bolale memberikan persembahan hiburan bersama Ida Betara Pacang Napak Pertiwi dalam pagelaran Calonarang pada saat Pujawali Ida Betara di Samuan Tiga. Asik. Dan nanti akan ditampilkan Rangda, ya. Barong. Barongék. Barongék. Dia jangan nyongket. Sing. Barongék. Batung, batung, batung. Mesti ke pangkung nih. Dan juga akan diisi dengan berbagai hadiah menarik. Ya, semua monyar. Monyar. Apa? Macam, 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 macam. Hadiah utama sebelum hadiah kupon diundi oleh panitia Samuan Tiga, akan diundi juga malam hari ini sebuah voucher. Ya, monyar. Oh, voucher. Voucher menginap 2 hari 2 malam di Wantilan Samuan Tiga. Iya. Ini aja benyah baca sini. Yuk, gambarnya nih, gali, gali, gali. Nih, nyuk, nyemo. Apa nyuk nyemo? Yang apa? Cang mana dia, Mar? Apa? Nih, kerencengan barong, Pak. Buat apa? Ini ulung. Apa cincin ini? Hah? Ini, ini. Itu apa itu ya? Nulungan ini, Ci. Pelihnya di jelema tu bungut sing perakat apa jenenge? Nah, nah, nah. Eh, miong, miong. Apa itu? Ini gua latihan sama kamu tuh. Yuk. Oh. Yo. Huh? Inilah, kenapa tidak? Dari UA. Duta. UA, UAN. Ini, ini. Hah? Oh, benar ya? Hah? Apa ngomong? Yang bawa ini. Ada gitu, ada gitu. Ah, hah? Nah, oh, ya, kata. Sampean dari Penabondi. Jember, oh, sih sampean dagang bakso kabeh. Ya, menapa kali? Alalang. Teka nyoh tanggal ini. Ah. Nyoh. Nanya, nanya, lu baru oleh yang itu ada di bungut kan kembali. Nah, iya, Pak. Jang, ape, jang, ape, itu baca mesti ngapal. Oh, ini wijil pasir mak éok bungut pakecot makanan apa waé. Paling mungkin halus ini dah nu. Yo. Mantap. Tiga rasaning ngoras kadi Arjuna. Yén tolih-tolih jeneng timang éok, sing ada Arjuna bungutné benyah. Arjuna nancep di kapal terbang. Aslinya. Ada orang bagus kadi Arjuna. Iya, lho. Awas, awas, Arjuna ngalih nang bungut. Nyinying. Lah, yang munyi. Orang bungut menyeh, Mas. Iya, ini. Sing nak. Ayo, bener. Lu, ah, bagus, atian Yunus, ya, oh, aduh, bungut kan benyeh. Kan emang nyesep bungut ini. Kan ngidang sing nyesep. Iya. Udah kurang apa sekut bungut kan? Ada bisa? Oh, ah, masih sesep, masih sekut bungut. Iya, ada bisa sekut. Oh, beli mulai nyemang mahal. Yang beli kan nyesep bibih yang, bibih itu aja bibih yang, oh, harus hak apa kan sing kan? Ada sing. Bukan bawa. Begitu. Saya kalau uluk sama yeh kan nyesep. Iya, iya. Ya, lihat kan. Kan nyesep. Oh, nah, di sing gitu. Donya doang gitu, gumi bebecek seken nih. Oh, bukan ya. Bumbung. Menjadi, ya, kan? Tangkil dane Gusti Patih. Oh. Mapan gumine becek. Jagat Kediri bebecek liu nyama ngemasin mati. Saja. Dane Gusti Patih tangkilin. Lagi Gusti Patih. Dulu kaknya. Ayo, oh. Dungur tuh nya. Dungur tuh nya. Dane Gusti Patih maling saji. Ci matur, Mang. Hah? Matur, matur.